bacha phaina bagwi ang yago sai. Gala round ni tabuk ang saklai sinai. Puilani bumung ang khunai. Bo hwnkhe tolani sing ang sai thanai, boni points rok ang sai thanai, bwswk manwi. Bumung sasinai. Top 20. Acha. Serial sanai, direct 20 announce khai di. Top 20 no ang sai thang sinai, kaisa kaisa. Marks logi o ang boni points ang sai khwnarnai. And so, final name for theatre round is Vishal Kumar Debbarma, 73.9 points. Tubui bo aswk jora theatre round o thangkha. Ang koinai Vishal Kumar Debbarma jodi oro tongkha khe saka oro dangsa o phai chwng bai baksa bachana bagwi. Chwng boroni mwkhang bo sini narwk sino. And next, Shabnur Tripura, 74.2 points. Abo hai kheno next, Rajkumar Debbarma, 74.2. Borok tie wngkha. Abo hai kheno Barmani Debbarma, 74.9 points. Boni yagulo, boni yagulo ang next Asmika Debbarma. Boni khe 75.7%. Chwng joto yapha khok lai hai da boni bagwi belai khe borok chaitok lai kha. Tei abo hai kheno next hwnkhe Reshmi Debbarma, 76.8%. Next, Misma Koloi, 77.1%. 1 point, sorry. Norok points muitu na hwnkhe belai khe hamnai, yagulo norok sini mannai, borok bwswk jora points mankha. Next, Biplab Jamatia, 76.8%. Obo serial wise do, obo borokni bumung tei boni point sai khna rwmani. Tei abo hai kheno next o Naputi Jamatia, 77.6%. Joto yapha khok lai boni bagwi. And next, Jewel Debbarma, 78.1%. Abo hai kheno Rebeki Tripura, 77.2%. Next, Samuel Koloi, 80.6 points mankha. Tei abo hai kheno norokni bwskango Benjamin Koloi, 83.2 points mankha. Abo hai kheno Subhas Debbarma, 79.8 points. Next, Dinesh Jamatia, 84.7 points mankha. Tei abo hai kheno Blooms Mighty Riang bo mankha 87.1%. Tei abo hai kheno Aitor Debbarma, 86.4 points mankha. And Tripul Jamatia, 86.1 points mankha. Next, hingkha khe tei bisi kwrwi kha. Hai de? Next. Abo hingkha khe oborok maximum points tubuwi borok chwng bai baksa oro gala round o top khlaikha. Ananto Jamatia, bo khe 88.2 points mankha. Tei top of the top, number one gala round o sokphaikha. Bo khe any guesses? Bo khe Anil Jamatia, 89 points manwi bo top 20 o sogwikha. And so, oborok wngkha khe chini top 20 theatre round o sogwinairok. Borokni bumung ang tei waisa haino hai repeat khlai saphinai. Borokni points bo ang teisa haino hai repeat khlai saphinai, jate joto muitu narwkna twi. Sakani simi ang kisa kiphilwi phaiphinai. Anil Jamatia, 89 points. Ananto Jamatia, 88.2 points. Tripul Jamatia, pictures yagulo se manwi manani ang kha khai. Tabuk tei buksong chwng gala round ni final stage o chwng sokphaikha. Gala round no chwng bye bye hinsinai. Phiyaba theatre round nongni rehearsal tongnai. Belai khe hambai chini contestants rokno tai top 20 jara tongnai. Hani khe tini theatre round o sogwikha total 20 jona, 20 numbers. Oro joto kwrwi wngwi mano, phiyaba 20 numbers theatre round o sogwikha. Baksa oro tongo, baksa hor wngma bai borok kiphilwi thangkha. Phiyaba borokno information officially borok mannai. 25 February theatre. And 25th February o theatre round wngnai, aboni se swkang, obo bo kaisa norokni bagwi information wngnai, 24th February o norokni rehearsal wngnai, and only for the artists and the musicians. 24. Aswk wng sithung.